Madama Dignità, io nun ve dico addò l'aggio 'ncuntrata, ma chello ch'è succieso aggia cuntà. Stanotte cammenanno pe na strada, me sento aret' 'e spalle 'e tuzzulià. M'avoto e veco na bella signora, vestuta janca e ll'uocchie chine 'e chianto. Io m'addimanno, che farrà a chest'ora? Certo è ca chesta nun sarrà na santa. Ma 'o purtamento nobbele e gentile, po' na vucella doce e delicata, me fa capì ca chillo nun è 'o stile 'e chi va a fa 'o mestiere 'int' 'a nuttata. Lle dico, Neh signò, che v'è succieso? Pecché state accussì? Pecché chiagnite? Essa me fa, N'aggio subito offesa 'a chi nun è cchiù degno 'e chesta vita. Io so' chella ca sta dint' 'e ppuesie e va parlanno a tutt' 'e sordamute. Songo 'o prodotto 'e na filosofia stampata 'ncopp' 'e libbre mai liggiute. Mo stongo ccà, 'ncopp' a stu marciappiede, sfrattata d' 'e cuscienze 'e tanta gente ca pe capriccio o pe quacche piacere 'e n'anema ne fanno na pezzente. A sti pparole sento dint' 'e ggamme nu trummuliccio ca me fa sbannà. Io l'addimanno, Ma comme te chiamme? Essa scumpare e dice, Dignità!